Bankada opozisaun PLP kestiona Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, organiza ona semináriu Business Forum dala tolu, maibé ladauk lori investór ruma mai Timor-Leste. Bankada opozisaun PLP hato'o preokupasaun ne'e, tanba iha sesta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál aprova proposta orsamentu ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu Ambiente, ho montante 666.000 dolar 4 ne'ebé pasa ho votus a favór 41, kontra ida no abstensaun 22. Orsamentu hirak ne'e sei aloka ba saláriu vensimentu, bens servisu, kapitál menór, transferénsia públiku, enkuantu ba kapitál dezenvolvimentu la iha. No iha diskusaun faze espesialidade ba aprovasaun orsamentu ba Vise-Primeiru-Ministru, la iha proposta proponente husi bankada parlamentár kona-ba redús saláriu. Maibé bankada opozisaun PLP, deputada Maria Angelina Sarmento kestiona, tanba Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku organiza ona semináriu Business Forum dala tolu, maibé la iha rezultadu. No tuir planu, iha tinan 2026, Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku sei realiza tan konferénsia, semináriu no eventu hitu tan. Ministériu ida-ne'e iha papél boot tebes atu halo koordenasaun ho ministériu relevante sira iha área ekonómika. Mas ita hatene katak ita-boot nia ministériu rasik organiza ona Business Forum dala rua ou dala tolu, se la sala. Haree ba planu ne'ebé mak atu halo 2026, sei iha tan sete konferénsias, seminárius i eventus. Ami-nia pergunta mak ne'e, ita atu halo beibeik seminárius, konferénsias to'o bainhira, i to'o bainhira mak iha semináriu sira ita atu relata katak husi seminárius i konferénsia sira, ita-nia rezultadu lobby, aproximasaun, ita konsege lori investidores sira mai, mai investe i setór produtivu sira ne'ebé maka Timor presiza tebes, sira deside atu investe duni. Atu nune'e ita bele hatene katak semináriu sira ita gasta osan, atu dada tan osan, dada tan investidores mai. Selae ho númeru seminárius i konferénsias ne'ebé tinan ida-ne'e planu atu halo to'o sete konferénsias, seminárius i eventus, mas mai mak ho nivel ida lobby, lobby, lobby nafatin. Seidauk iha garantia dehan ema hakarak mai investe para ita mós hatudu katak Timor-Leste, embora país ida ki'ik, mas ema iha interesadu tebes atu halo investimentu iha setór produtivu sira ne'ebé ita sei iha lakunas ou defisiénsia atu tau orsamentu boot para ita maka investe hodi jere no jera novas receitas iha receitas domésticas ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay afirma, maske la barak, maibé liuhusi setór privadu nasionál no internasionál konsege lori duni mai. Maka ita sai númeru 181 investimentu no sama ikus liu, et cetera. Atu hato'o de'it ba distinta. Ha'u primeiru atu haree em geral. Situasaun iha Dili ka iha Timor, ita la dehan di'ak tebetebes, maibé ha'u admira tanba agora dadus sira-ne'e mai fali husi liur ne'e, mak ita mós bilan be ema liur sira mai iha ne'e duni ka lae. Ita kuandu sesta, sábadu to'o domingu, ita la'o de'it ba iha Cristo Rei mós labele. Sirkulasaun ema kompradór, ita dehan be atividade iha Dili ne'e nakonu hela de'it. Investimentu, ohin mós husu dehan iha ka lae, tanba osan ne'e Vise-Primeiru-Ministru gasta ba tun sai, tun sai tama ba iha liur, ne'ebé ohin ha'u mós hato'o tiha ona livru ne'ebá, kompletu atividade ne'ebé ho programa ne'ebé. Momentu ida-ne'e ita haree katak setór privadu nasionál, nune'e mós estranjeirus balu tama mai duni, la barak. Mas orsida dadus sira ha'u bele lee ba ita-boot sira, ida. Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál mós aprova orsamentu ba Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária nian, ho montante 976.696, ne'ebé pasa ho votus a favór 41, kontra zero no abstensaun 23. No orsamentu ne'e sei aloka ba iha bens servisu, kapitál menór, transferénsia públiku, no kapitál dezenvolvimentu la iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.